Спортпа туслӑ ҫын сывлӑхпа та ҫирӗп, чунпа та пуян. Ҫавна шута илсех ӗнтӗ патшалӑх тытӑмӗн ӗҫченӗсем йӑлана кӗнӗ ҫуллахи спартакиадӑна хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче чӑваш чиновникӗсен 500 ҫынран тӑракан ушкӑнӗ медальсемпе кубоксемшӗн кӗрешмешкӗн Красноармейски районне пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫемҫе пукан ӑшӑтса ларнӑ ӗҫ вырӑнӗнчен тӳрех тупӑшӑва. Пӑшалтан тӗл пенӗ хыҫҫӑн вара тӳрех эстафета патакне ҫӑмӑл атлетсем тата велосипедпа чупакансем йышӑнчӗҫ. Ӑмӑртӑва куракансем снайперсене ытларах хавхалантарма тӑрӑшрӗҫ. Мӗншӗн тесен команда ӑнӑҫлӑхӗ, балсем пухасси пӑшалтан тӗл перекенрен нумай килет. Чиновник ӗҫӗн тути-масине тинтерех туйма тытӑннӑ. Ҫамрӑксем чупнӑ тата пӑшалтан тӗл пенӗ вӑхӑтра ертӳҫӗсем гольф вӑййине вылярӗҫ. Мечӗке лузӑна тӗл ҫапса кӗртме пӗр енчен нимех те мар пек. Чӑн-чӑн тупӑшма вара пӗртте ҫӑмӑл пулмарӗ. Чӑваш Республикин гражданла оборона тата чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров вара мечӗке кирлӗ вырӑна пӗрре персех кӗртрӗ. Ҫак вӑййа вӑл пӗрре те хатӗрленмен иккен, ҫапах хӑйӗн маттурлӑхне кӑтартма пултарнӑ. Пӗрремӗш хут мини-гольф гольфла выляса курап паян. Хальччен выляса курман. Чӑнах та интересно. Выляма пуҫласан выляса тӑрас килсе тӑрать. Канат туртас енӗпе вара федерацин айӑплӑва пурнӑҫлакан Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем ылтӑн медаль ҫӗнсе илчӗҫ. Маттуррисен шутӗнче налук службин ӗҫченӗсем те пулчӗҫ. Финалта вӗсем чутах ҫӗнтерме шанӑҫ пурччӗ. Ӗлӗкренех пирӗн ватӑсем уявра та, ӗҫре те, каннӑ вӑхӑтра та юрӑ юрланӑ. Юрӑ вӑй-хӑват парать тенӗ вӗсем. Ҫакна шута илсе информаци политикин министерствин ӗҫченӗсем илемлӗ юрӑ тӑсса ячӗҫ. Пирвайхи пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх вӗсем малтисен ретӗнче-ха. Хут купӑспа вара Красноармейски районӗн хаҫачӗн тӗп редакторӗ Иван Прокопьев вылярӗ. Вӑрманта, ҫырлара, эпир кунта хӑнара. Паянхи кун эпир ирттеретпӗр футболпа, канат туртассипе, комбинированный эстафетӑпа тата гольфпа. Сӑмах майӑн каласассӑн, каласа хӑварас пулать, пирӗн паян тӗрлӗ службӑра ӗҫлекенсем питӗ нумай физкультура спортпа заниматься тӑвакансем. Тупӑшакансен умӗнче тата икӗ тапхӑр. Чиновниксен шывра ишсе, волейбол выляса, эстафетӑра чупса ӑмӑртмалла пулать. Спартакиада пӗтӗмлетӗвӗсене кӗркунне палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.